Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳҭыжьымҭа ҳалагоит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура аҟынтә иҳауз адырраҭарала. Ԥхынҷкәынмза 3 рзы ареспубликатә хәышәтәырҭаҟны лыхдырраҿы дмааиӡакәа лыԥсҭазаара далҵит Доминика Ақырҭааԥҳа. Лара ахәра ӷәӷәа лоуит абҵарамза 22 рзы Аҟәа ақалақь ақьафурҭа Сан-Ремо аҿаԥхьа иҟалаз аиҿахысрақәа раан. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба ихантәаҩрала Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит Аԥсни Ҟрымтәи ареспубликеи рыбжьара ахәҳахәҭра-економикатәи, анаука-техникатә, агуманитартә усеицура арҿиаразы аиҳабыра-бжьаратә комиссиа Аԥснытәи ахәҭа аилатәара. Аилацәажәара аартуа Даур Аршба адырра ҟаиҵеит акомиссиа аилазаара дшалагало ақыҭанхамҩазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Амиран Какалиа. Аиԥылара иалахәыз алацәажәеит 2018 шықәсазы Аҟәа анапы зҵаҩыз ареспубликақәа рыбжьара ауснагӡатәқәа рыплан амҩаԥысшьа. Акомиссиа Аԥснытәи ахәҭа алахәылацәа аиԥылараҿы иалацәажәеит убасгьы ҳазну ашықәс ԥхынҷкәынмза 12 инаркны 15-нӡа Симферополь имҩаԥысран иҟоу Аԥсни Ҟрыми реиҳабыра-бжьаратә комиссиа аҩбатәи аилатәара амшхәаԥштә. Аиԥылара иалахәыз ражәақәа рыла, аиҳабыра-бжьаратә комиссиа аҩбатәи аилатәара иалҵшәахароуп еицырзеиԥшу ахәҳахәҭра-економикатә проектқәа, атуристтә усхк аҿы аимадарақәа рышьақәыргылара, еицырзеиԥшу акультуратә уснагӡатәқәа реиҿкаара, убас егьырҭ ахырхарҭақәа рҿы аԥышәеимдара. Мы предварительно сегодня должны согласовать эти вопросы и представить предложение крымской стороне для того, чтобы они, если примут наши предложения, чтобы они включили в повестку дня. С 13 по 15 число у нас уже есть договорённости. К нам приезжают, значит, субъекты туриндустрии, туроператоры, агенты из Крыма в нашу страну. И они будут смотреть тот потенциал, который есть в нашей стране. Далее мы во время встречи с руководством Министерства по курортам и туризму Крыма договорились о подписании меморандума. Значит, с нашей стороны документ готов, мы ждём, значит, наших коллег, когда они будут готовы. Этот вопрос можно, наверное, будет ставить уже и во время встречи тоже. Как известно, подписано соглашение о двустороннем сотрудничестве между Торгово-промышленной палатой Абхазии и Республики Крым. В рамках подписанного соглашения обсуждался вопрос по созданию делового совета, который будет способствовать развитию торгово-экономических взаимоотношений. Мы надеемся, что в рамках последующего совместного заседания состоится это подписание. Проект соглашения уже согласован с нашими коллегами, и мы планируем его подписать вот в рамках последующего нашего сейчас визита. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба аилацәажәара мҩаԥигеит аҳәынҭқарратә биуџьет ахашәалатә хәҭа анагӡара азҵаарақәа рзы. Аилацәажәара иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба, ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр Даур Курмазиа, аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Гурам Инаԥшьба. Дара аиҳабыра рнапхгаҩы адырра ирҭеит рплантә рбагақәа рынагӡара алҵшәақәа рзы. Иара убас иҟоу апроблемақәа ирзааҭгылеит. Аԥыза-министр аилацәажәара иалахәыз рыхшыҩ азишьҭит ашәахтә азы ирықәу ауалшәара ашәара хықәкыс иҟаҵаны аусҭкылаҩцәа аус рыцура хаҳарала ишьақәдыргыларц. Валери Бганба иазгәеиҭеит ианаамҭоу ашәахтәқәа зымшәо аҭакԥхықәра ишақәыршәатәу. Ихыркәшоуп Гагра араион Бзыԥҭатәи афымца еихшарҭаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Араҟа ибжьысыз ахаҭыԥан иқәыргылоуп афымца еихшарҭа ҿыц. Шьҭарнахыс Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа еиԥҟьарада фымца лашарала еиқәыршәахоит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Сынтәа амш цәгьақәа аныҟаз амацәыс асит Бзыԥҭатәи афымца еихшарҭа аҟны иҳараку афымцамч здызкылоз амыруга. Уи иахҟьаны иара бжьысит иузеиҭашьақәмыргыло. Убри аахыс ибжьысыз амыруга ықәганы, аҿыц ахьдыргылоз аҭыԥ архиара иаҿын. 29-го числа был сдан в эксплуатацию трансформатор, который был привезён с Гальского района, который он там находился в резерве. Мощность данного трансформатора 125 мегаватт. Его мощность превышает в два раза больше, чем тот трансформатор, который вышел из строя. Если бы этот трансформатор не был бы привезён на подстанцию Бзыбь, то Гагрский район, Пицунда, Алахадзы и Гудаутский район приходилось бы зимой ограничивать. Но с тем, что установили этот трансформатор, вопрос ограничения уже отпадает. Иҳараку афымцамч здызкыло, анаҩс еихызшо амыруга Галынтәи Бзыԥҭаҟа аагара имариаз усӡамызт. Самое сложное было это перевозка, установка, потому что все навесные элементы собираются здесь на месте, на подстанции. Плюс заливка масла, особая технология. Там заливается более 60 тонн масла. Иазгәаҭатәуп Бзыԥҭатәи афымцеихшарҭаҿы имҩаԥыргоз аусурақәа зегь шынарыгӡоз ареспубликатә аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа. Уажәы, ҳазҭоу амза нҵәаанӡа, Урыстәылантәи иааргоит афымцеихшарҭа амыруга ҿыц. Уи аибыҭара иадхалоит ҩымз инарыцны. Иара анықәдыргылалак, Галынтә иааргаз амыруга ашьҭахьҟа идырхынҳәуеит. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Еицырдыруа аԥсуа журналист, апублицист, амилаҭ хақәиҭратә қәԥареи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи рветеран, Леон иорден занашьоу агазеҭ Аԥсуа университет раԥхьатәи аредактор Никәала Таиа-иԥа Џьонуа диижьҭеи 75 шықәса аҵра инамадан Владислав Арӡынба ихьыӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи еиҿнакааит иара игәаларшәара иазкыз ахәылԥаз. И я дважды крещённый. Один раз в купели, когда надо мною ангелы пели, и амен над Богом младенцем басила. Улыбки сверкали, и солнце светило, как все. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы зегь реиҳа ишьаарҵәыраз ажәыларақәа раан Никәала Џьонуа иаԥиҵаз афронттә поезиа ахьтәы фонд иахыԥхьаӡало арҭ ацәаҳәақәа рыла иаартын иара изкыз агәаларшәаратә хәылԥазы. Уи иалахәыз иазгәарҭон Никәала Џьонуа хаҭала дахьырдыруаз насыԥ дуны ишырыԥхьаӡо. 25 шықәса ҵуеит иара дҳацуижьҭеи. 25 шықәса убриаҟароуп уи сзыҳәан 1000 шықәса ауашәа исыԥхьаӡоит, избанзар, Коля еиԥш иҟаз ауаҩы дануԥхалак ашьҭахь уԥсҭазаашьа закәу ҵакыс иамоу хәыҷык иузеилымкаауам. Ари адунеи ауаҩы дзықәло ажәа ҳаракқәа уҳәозар, аԥсадгьыл, аԥсҭазаара, урҭ зегьы-зегьы ыҟоуп, аха иҟоуп убри еиԥш ухагахар узыдҿарҳәало, узхьынҳало, уӡаакәылозар ухы злеиқәырхо аҭыҵ, убыс еиԥш иҟоу ауаа ыҟоуп. Убырҭ удырырц азыҳәан, убырҭи уареи шәеиқәшәарц азыҳәан ари адунеи уқәлара аҵакы аманы исыԥхьаӡоит. Сҩызцәа рацәаҩын, аха иара сзыҳәан даарылукаартә еиԥш дыҟан. Аԥсуа журналист Никәала Џьонуа раԥхьатәи истатиа икьыԥхьит агазеҭ «Советская Абхазиа» аҟны, иаарласны аредакциаҿы аусурагьы далагеит. 1984 шықәса инаркны 1989 шықәсанӡа Џьонуа агазеҭ Аԥсуа университет редакторс даман. Уи адаҟьақәа ирнылон усҟантәи аамҭазы Аԥсны азы хадара злаз ажәабжьқәа. Многие помнят это интересное еженедельное издание, которое блеснуло материалами, предвестниками грядущей эпохи, независимым свободным изложением, новизной подходов к происходящим процессам, общепросветительскими рубриками. Оно во многом способствовало закреплению идеологии и вовлечению молодёжи в процессы национально-освободительного движения. С 1985 года он с головой включился в работу по налаживанию контактов с кавказскими республиками, казачеством Юга России, формированию Конфедерации народов Кавказа. С группой поддержки депутата Верховного Совета СССР Ардзинба выезжал в Москву для формирования необходимых материалов по восстановлению исторической справедливости Абхазии. Никәала Џьонуа илагала дуун Жәлар рфорум Аидгылара аиҿкаараҿы. 1989–1992 шықәсқәа рзы иара агазеҭ Аидгылара аурыс версиа редакторс даман. Иара агазеҭ Аидгылара аҭыҵра ианалага, ԥсышәалеи урысшәалеи, Москва Владислав Григори-иԥа аккредитациа ҳзиуит, сареи Анатоли Амалании, Кремльтәи ахан аҿы. Репортажқәа ҟаҳҵартә еиԥш ишиашоу убрантә. Убра ҳшыҟаз днеит Никәала Џьонуа иҩызцәа иманы, Аԥшьбатәи еизара дуӡӡа цон, жәлар рдепутатцәа. Еимҵәҵәа иргеит иаразнак. Иара убра аԥхьара иалагеит. Иахьагьы ддепутатуп ҳәа соуп, Савицкая ҳәа дыҟоуп, аԥырҩы, акосмонавт. Абас дгылан даԥхьон, убра ԥсшьара аамҭашәа иақәшәеит. Нас ҳаргьы убра ҳныҟәон, егьиуан, абри шәа шәгазеҭ аума, Аԥснытәи игазеҭ, ааи. Ну и бойкая у вас газета, лҳәеит. Абас аус ауеит абри агазеҭ. Зыԥсадгьыл иапатриотыз, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалахәыз Никәала Џьонуа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар шьҭыхны аӷа диҿагылеит. Деибашьуан Гәымсҭатәи афронт аҿы. Жьҭаарамза 1992 шықәсазы Гәымсҭатәи ахыхьчаратә цәаҳәа акомандаҟаҵаҩ ихаҭыԥуаҩс дҟаҵан. Аҟәа ахы ианақәиҭыртә аԥсуа архәҭақәа дрыцны Егрынӡа днаӡеит. Ахәылԥаз иалахәыз иргәалашәон аибашьраан иара дызлахәыз ахҭысқәа. Коля очень любил горбушки. Бывало, что мы из этих горбушек даже так это, за столом могли друг у друга их рвать. Он нас однажды поругал: «Вы не умеете делать горбушки, вы слишком толсто режете ломоть хлеба, они должны быть тоненькие». Вскоре перешёл в штаб, и однажды к нам приехал его водитель. Зачем-то, я не знаю, но мы решили послать весточку от нас. Из двух листов рисовальной бумаги сделали конверт, уложили тоненько горбушечки, сверху написали надпись «Полевая почта», номер какой-то, Джонуа Николаю Таевичу, а на обороте конверта написали «Хи-хи два раза, ха-ха три раза». Потом нам рассказывали, что Рафик привёз этот пакет, шло заседание в штабе, и он аккуратненько открывает дверь, передаёт пакет Коле. Коля так недоумённо посмотрел: «Полевая почта», открывает, и вдруг там горбушки. Он так громко: «Мои собаки привет прислали!» Иара убас Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи аҿы иаартын Никәала Џьонуа изкыз аекспозициа. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи литературатә премиа аиҿкааратә еилакы ирыланаҳәеит ари аҳамҭа алауреатцәа рыхьӡқәа. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура ТАСС. Апроза аноминациа иалауреатцәахеит ажиури аӡбамҭала актәи апремиақәа еиҟараны ироуит. Владимир Делба ашәҟәы «Звёздная пыль моих воспоминаний» азы, Анатоли Курчаткин ароман «Минус 273 градуса по Цельсию» азы. Апоезиа аноминациаҿы ашәҟәы «Вишнёвый сад» азы апремиа ианашьоуп Алексеи Остудин. Фазиль Искандер иажәабжь «Страх» ала анимациатә фильм асценари анапылаҩразы аҳамҭа даԥсахеит апрозаик, асценарист Евгениа Диокина. Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи алитературатә премиа ранашьахоит апроза, апоезиа, Искандер иҩымҭақәа рыла адраматургиа, акиносценари аноминациақәа рҟны. Аӡбаратә еилазаара иалоуп ашәҟәыҩҩцәа Александр Городницки, Максим Гуреев, Марина Кудимова, Едуард Русаков, убас егьырҭгьы. Гагра араион аҟны абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы абзоурала еиҭаартуп аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа аԥсуа бызшәа дырҵаразы акурсқәа. Уахь иныҟәо рхыԥхьаӡара 30-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Урҭ абызшәа адырра аҩаӡара инақәыршәаны ҩ-гәыԥкны еихшоуп. Ҿыц аҵара иалагои иацызҵои. Хаҭала арҭ акурсқәа рзы аилак аспециалистцәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа бызшәа акафедра арҵаҩцәа рыцхыраарала еиқәдыршәеит арҵаратә методикатә материалқәа. Арҵаратә процесс мҩаԥысуеит ҳаамҭазтәи аметодикақәа инарықәыршәаны арҵаратә технологиа ҿыцқәа рхархәарала. Акурсқәа рхыркәшамҭазы аҵаҩцәа ирыҭахоит аршаҳаҭгақәа. Иазгәаҭатәуп Гагра араион анапхгара шахаҵгылаз акурсқәа ҩаԥхьа раартра, насгьы урҭ зхы рылазырхәырц зҭаххаз аҳәынҭқарратә усзуҩцәа рхыԥхьаӡарагьы шырацәоу. Иаарласны аԥсуа бызшәа аҵаразы акурсқәа аартхоит иара убас егьырҭ араионқәа зегьы рҟны. Аҵара хәыда-ԥсадоуп. Ашықәс ҿыц азы Кремльтәи аԥсаӡ хада иаҭаараны иҟоуп Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа. Урыстәыла Ахада Иусбарҭа аҟынтәи аҵара аминистррахь иаашьҭыз ааԥхьара иабзоураны, ԥхынҷкәынмза 23 инаркны 28-нӡа ахәыҷқәа аԥсаӡ хада иаҭаауеит, еиуеиԥшым арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа рзыԥшуп. Ҵыԥх уажәааны Москваҟа 12-ҩык ахәыҷқәа ааԥхьара рымазҭгьы, сынтәа 17-ҩык цараны иҟоуп. 16 шықәса ҵуеит сынтәа аҵара аминистрра Москваҟа ашықәс ҿыцазтәи аныҟәарақәа еиҿнакаауеижьҭеи. Иахьатәи аамҭазы апрограмма иалоуп ацирк аҭаара, Никулин ихьӡ зху ацирк аҭаара. Иара убас еиуеиԥшым аныҳәақәа мҩаԥысуеит. Уахь ишьҭхьоу ахәыҷқәа раԥхьаӡа инаргыланы, ахәыҷы рацәа змоу, иара убас зҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәа рхәыҷқәа, ашықәс иалагӡаны ашколқәа рҟны аҵараҿы ақәҿиара дуқәа змоу, аспартакиадақәа рыҟны аиааирақәа згахьоу, иара убас еиуеиԥшым рыла активистцәа ҳәа ззаҳҳәо ахәыҷқәа алкааны араионқәа зегьы рҟынтәи аӡәаӡәа ракәзаргьы ҳашьҭыртә еиԥш ҟаҳҵеит. Ҳгәы иаанагоит, сынтәа 17-ҩык ауп, аха ҳаицәажәарақәа ирыбзоураны аҭырминистрреи Урыстәыла Афедерациеи урҭ рхыԥхьаӡара иаҳагьы иаҳаҳтәуп ҳәа. Егьыс ахәыҷқәа ирыццоит аҵара аминистрра аспециалист хада, аҩныҵҟатәи усқәа рминистрра аҟынтәигьы ауаҩы дрыцзаауеит, агәабзиарахьчара аминистрра аҟынтәигь аҳақьым дрыццоит. Ахәыҷқәа амҩан џьара машәырк рмыхьырц егьырҭ азыҳәаны. Ареспублика аӡбаҩцәа рквалификациатә коллегиа алаҳәара ҟанаҵоит арзаҳалқәа шрыдыркыло аӡбаҩцәа рҭыԥқәа раанкыларазы. Иреиҳаӡоу аӡбарҭаҿы хҭыԥк ыҟоуп Аԥсны арбитражтә ӡбарҭаҿы, ҭыԥк, Аҟәа ақалақьтә ӡбарҭаҿы ҩ-ҭыԥк. Арзаҳалқәа рыдыркылоит аиустициа аминистрраҿы ԥхынҷкәынмза 4 инаркны 10-нӡа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәынмза 4 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы қәбаа-сыбаа леир алшоит. Ашьхарахь асы, уахынла 1 – 6, ҽынла 4 – 10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир шҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.